Jottono lamsogo ani Bishnu Tripurasa YouTube channel. Miya je chini 32 nong Matarbari ni wngwi oro Maharani Gamaria High Secondary School o kaisa program soba hinwi salaimani. Hinkhe oro bisingo je kok sakha, IPFT ni side poribar, Tipra Motha ni side poribar hinwi je joining khai hinwi samani, abo kuno kubui ya, tatal kok se. Borokni side jona tongmani oro je Rabi Jamatia ni khuktwi khnamani, already bo thangnai 2021 o jokhon ADC ni nirbachon wnglai phuru election, chwng IPFT o baksa khe tonglaimani borok si. Aphuru ni simi no bo already BJP o thangwi samung khai paijak. Boni bwkha kono thik kwrwi, oro waisa, oro waisa wngna muchugo, nana tiya ma oni muchungmani bagwi. Hinkhe finally ta khe beno sai tongkha je beneficiary rok mana muchungmani bisingtwi je 31 tarik July 2022 ni dino je Gamaria High Secondary School ground no je kok samani, abo belai no lachima singsa. Boni yago IPFT ni hi borok si kwrwi kha, bo boroni side jonani side family ni borok tikhlai tong hwno dallar ekdom pakka sai khibikha, kono bisas khaijaknai kwrwi. Hinkhe oro Tipra Motha ni bo tei side poribar rogo hi samani, bo bono ekdom no tatal. Oroni je program khaimani bo khe hai se o retirement ni je demand rokno twiwi kaisa program narwkjakmani bisingtwi je borokni demand twiwi kisa meeting borokno je kok rwjakno salaimani bisingtwi si borok wngkha hai je political policy thwngwi koyek jana no bwskango phunugwi omo hai khe sai khibikha. Ang directly Rabi Sadhan no bo sa muchugo, nwng tatal rok sagwi, dalar rok sagwi kono lab kwrwi hai si. Nini uklogo nwng 10 jona si borok tikhlai maya hinkhe biyang IPFT no nwng oro BJP o join rogo hwnwi sai tongba. Tipra Motha ni borok hwnwi nini uklogo tin jona se si kwrwi hinkhe bahai khe nwng oro hai sai tongba join rogo hwnwi. Omo belai no tatal, khe ang belai no lachimsa wngwi boni bisingtwi omo belai no dallar. Kono oro Tipra Motha ni side family, IPFT ni side family oro join romani kwrwi. Joto lukurok sagwi mano je borokni bwskango je jara agini tongnairokno bachagwi kokrok sakha hai hai hinwi. Je borok je retirement rokni bisingtwi borok koyek jona rok phaiwi phano join khai khna. Oro kuno Tipra Motha ni hinwi, IPFT hinwi side poribar, side poribar hin samani dallar, omo kubui ya, omo ekdom dallar. O kokno sagwi no ang joto lukurokni thani o chini Matarbari Assembly Constituency ni lukurokno uanana kwrwi hin sakhlaio. Jotono chini oroni Tipra Motha khainai rok thik tongo, norok ta uana baidi. Aswkni sawi no ani kokno oroni mwthakjak kha, jotono hambai. Greater Tipraland daiti mathung. Chwng joto je oro tini phaio, chwng jotono BJP ni chwng eksathe khlaiwi no je tabok je local o je tongnai rok tei chwng phainai rok joto miliwi no chwng Matarbari block under joto leader tongmani chwng jotono eksathe khlaiwi yakni baksa khe chwng BJP o himlainai hinwi chwng. Nwng age bo nini hamjakma support khaimani tongmani? Ani hamjakmani support hwnkhe no le ang khe hamjakmani support hwnkhe le Tipra Motha no hamjagwi tongjakmani. Age? Atarbari RD block ni under ni wngwi khoroksa member. Tei para hwnkhe totwi sao nangya. Tei kaisa kok oro jaga norok 100 ai 150 poribar ni bo party ni koi family ni rok oro hapai ka join rok phaikha. O khe no chini Tipra Motha ni hwnkhe no 60 poribar, IPFT ni 60 poribar, tei baki hwnkhe no Directly Robi Sadhan no bo sang sugo. Nwng tatal rok sagwi, dala rok sawi, kono lab kwrwi hai si. Nini uklogo nwng 10 jona si borok tikhlai maya hwnkhe biyang IPFT no nwng oro BJP o join rogo hwnwi sai tongba. Tipra Mothani borok hwnwi nini uklogo tin jona se kwrwi hwnkhe bahai khe nwng oro hai sai tongba join rogo hwnwi. Omo belai no tatal khe ang belai no asingsa wngwi boni bisingtwi omo belai no dalar. Kono oro Tipra Mothani side family, IPFT ni side family oro join romani kwrwi. Joto lukurok sagwi mano je borokni bwskango je jara agini tongnairokno bachagwi kokrok sakha hai hai hinwi. Hingke borok je retirement rokni bisingtwi borok koyek jona rok phaiwi phano join khai khna. Oro kuno Tipra Mothani hinwi, IPFT hinwi, 60 poribar, 60 poribar hinwi samani dalar, omo kubui ya, omo ekdum dalar. O kokno sagwi ang joto lukurokni thani o chini Matarbari Assembly Constituency ni lukurokno uanana kwrwi hinwi sakhlaio. Jotono chini oroni Tipra Motha khainairok thik tongo, norok ta uana baidi. Aswkni sawi no ani kokno orono mwthakjakha, jotono hambai. CPIM. Tei dal bidal mothani tini o sat bedok khaikha. Teibo tongbo se chini JARC ni wngwi chini committee ni pokho theke chwng central government bai je kwbangma no kok cholaimani dabi dawa. Je chini oro kwbangma no tongo, phiya tini chwng memorandum bo chini leader rok hai sok phaijak, chini leader ni bisingtwi chini memorandum bo no ronai, romani yagulo chwng omono samung nangthung chini jonojati tei chini oro je RCC ni joto, obo ma sinai nukhungni borok rokno chwng o beneficiary je kuno chwng bukto bugwi ma tongmani dukho kosto bo bono bo chwngno mawani manthung hinwi chwng kha bukhuk bai khulumung yapharjagwi tei khulumung yaphagwi, tabuk bwskangni simi chwng kwrak khlaiwi chini Bharatiya Janata Party no support khaimani bisingo chwng changori khawi, khorokori sowi chwng bwskango agolainai himlainai, chwng omo tai khlaiwi chini joto chini jonojati, chini jonojati rokno chwng sisa rwlainai, chini sinimung, chini bukung barano chwng khalogwi, chwng sak bai sak kha kheya nai twi khlaiwi, chwng kha baksa khlaiwi tei bai chwng tini bo BJP o samil.